26 шо хьалха 1994-чу шеран лахьан беттан 26-чохь танкашца болчу Оьрсийчоьнан эскархоша гӀо деш, Соьлжа-ГӀалана тӀелатар дира Дудаев ЖовхӀарга куьйгалла дечу Ӏедална дуьхьал болчу оппозицин ницкъаша. Шайн исторехь дуьххьара вовшашца тӀом бира нохчаша цу дийнахь. ХӀинца а билггал хууш дац Соьлжа-ГӀалана тӀелатар дича шина а агӀор байинчу нехан терахь. Кхин а ши кӀира даьлча, Оьрсийчоьнан эскарша буьззинчу барамехь дӀаболийра Нохчийчохь хьалхара тӀом. Дагестанерчу Хасуюрт аптекан долахо Кардашев Алексей вен вийна, цуьнан машен лачкъийначу Соьлжа-ГӀаларчу Омаров Сайд-Мохьмадан шогачу хьелашкахь йолчу набахтехь даккха 9 шо хан тоьхна. 2017-чу шеран гезгмашин баттахь хилла ду и зулам. Талламан версица, психотроп молханаш оьцуш хилла Омаров Кардашевгара. Иза лачкъийна вигина зуламхочо, ткъа цуьнан дакъа хӀинца а кароза ду. Хиллачух шина кепара дийцина Омаровс. 2018-чу шарахь ша теш хилча санна мукӀарло дина цо, ткъа стохка бехке верг санна хьалахӀоьттина иза кхелана, билгалдоккху Ӏазапна дуьхьало латточу комитето. Юьхьанца дӀахьедина хиллера Омаровс Нохчийчуьрчу полисхоша вигина Кардашев аьлла. Буьйцуш бара наркотикашца къийсам латточу декъан куьйгалхо Юсупов Алихан а, цуьнан гӀовс Азиев Калоги а, иштта Росгвардин эскархой Дукаев Аслан а, Абдурашидов Бекхан а. ТӀаьхьо гӀуллакх листар Нохчийчу дӀакхачийча, Омаров ша Ӏедална тӀевеанера, Кардашев вийнарг ша ву аьлла дӀахаийта. Цо чӀагӀдора, дов даьлла летачу хенахь ша вийра иза, ткъа цуьнан дакъа хи чу кхоьссира бохуш. Тарло тӀаьхьа ницкъ бина кхерамаш тийсина Омаровга бехк тӀелацийтина хила. Оха латкъам бийр бу бинчу сацамна аьлла, Къилбаседа Кавказерчу Ӏазапна дуьхьало яран комитетан офисан куьйгалхочо Пискунов Дмитрис. Пачхьалкхан гӀишлошъяран хьукматан директорна дуьхьал Нохчийчохь бехк-зуламан гӀуллакх даьккхина, шина баттахь сов белхалошна алапаш ца кхачош хьем барна. Талламчийн версица, 6 миллион сов сом ду вовшахкхетта декхар. Хьукматан чоьтехь дӀадала дезачул масийтта сов ахча хиллашехь, дӀа ца луш хилла цо, хаам бо махкарчу талламан урхалло. Бехк-зуламан гӀуллакх кхидӀа а толлуш ду.